Mmawa wabwino Amalawi nonse konse kumene muli muzigawo zonse zosiyanasiyana zimene zili mdziko la Malawi, komanso mmawa wabwino upite kwa abale ndi alongo amene ali m'maiko akunja ngati ku Mozambique, ku Zimbabwe, ku DRC Congo, ku South Africa, ku Dubai, komanso maiko aku Asia, komanso ku America. Mmawa wabwino, landirani moni wanu chigawo chino chakum'mamawa. Ine m'bale wanu Comrade Ntanyiwa, chigawo chakum'mamawa kuno ndafuna Malawi ndikutsimikizireni komanso kukulimbikisani kunena kuti tisatope, tisatope. Mtundawu tasala pang'ono kuumaliza. Zizindikiro zikutha kuoneka tsiku ndi tsiku kuti mtunda umene tikulimbana nawo tasala pang'ono kuumaliza. Tinaona zinthu kapena takhala tikuona mtsogoleri wa dziko konse kumene akupita akugwiritsa ntchito ndalama za boma ndikumakapereka m'madera akumizi ndikumakanyamula anthu kumeneko kuti abwere pa msonkhano. Ndi zizindikiro, nthawi ikunka ikuchepa, tangosalatu ndi chaka ndi miyezi 7 kuti Amalawi tikachoke m'mavuto amenewa. Ngati kungachitike china chake chadzidzidzi mkatikati mwa ulendo wathu kuti president ndikutola pasi udindo, tizangoti ulemu ndi matamando zipite kwa mwini wake Mulungu amene analenga kumwamba ndi dziko lapansi. Ndizomvetsa chisoni Amalawi kunena kuti mtsogoleri wa dziko akunyamuka kumwambo wa malemu Kamuzu Banda kumene kumachitika zochitikachitika ku Civil Stadium. Ndizomvetsa chisoni kupeza kuti anthu amakuwa komanso anthu ndikumamutchula President galu pakwawo pompo, ena akuti Arsenal pakwawo. Ndizomvetsa chisoni kuona mtsogoleri amene akuti wa chinyamata ku chipani cha Malawi Congress Party akuanamiza a president ndikuwauza kuti kukuwa tukukuwa akukuwa anthuku sakutikuwa ife, komano akuona kuchedwa nthawi ya mpira. Anthutu amakuwa chifukwa chonena kuti amaona kuchedwa, chifukwa panalibe phindu lina lina lililonse limene analiyembekezera kuti alipeza pamapeto pa zonse. Ndipo anthu amene anapita kumene kuja anapita chifukwa cha mpira umene unali kumene kuja, koma osati kuti tikupita kukamuona president. Anthu panopa president wa dziko la Malawi alibe naye ntchito, ndi chifukwa chake akamapita kumalo akuyesesa kupita kudowa, kupita ku Ntchisi, kandi kupita kwa Malembo, kukasiya ka kunsalu, kukatenga anthu kumeneko kuti abwere. Anthu ambiri akwiya, angakhale akuchipani komweko ndi okwiya. Chifukwa chani? Malonjezo amene analonjeza palibe ndi lonjezo limodzi lomwe limene alipanga. Tiyamikire boma lapita lija, ngakhale linatigwirisabe fuwa la moto kuti anthu tikhale ndi chikhulupiriro ndi ulamuliro wa Chakwera, komano tiyamikire cha ntchito zabwino zimene anazipanga, chifukwa lero ntchito zabwino zimene anazipanga nzawo ndi amene akupita nkumakadula maliboni. Chilowere mboma chimene boma la Malawi Congress Party lapanga mulamuliro wa Lazarus Chakwera ndikudula maliboni muzitukuko za anthu ena. Lero titangoti tiyeni Tiyambe kutchula kuti Dr Banda anapanga chani, mundisimikizira anthu muloza zimene anapanga Dr Banda. Nanga zimene anapanga malemu Mutharika, Bingu, anthutu tiloza kuti izi anapanga ndi Bingu. Ndi chani chimene anapanga amayi Joyce Banda? Anthutu aloza kuti amayi Joyce Banda mzaka zawo 3 anabweresa zakuti. Nanga a Peter Mutharika, anthutu aloza. Nanga lero Amalawi nditati ndikufunseni kunena kuti talozani zimene atipangira a president amene tili nawowa, ndili ndi chikhulupiriro aliyense akhala wokugwa nkhope, aliyense akhala wozimvera chisoni kunena kuti tikukhala ngati tili mdziko mmene tilibe mtsogoleri. Ndizomvetsa chisoni kuti kwadusa ma budget session angapo ndipo mabilu ndikuchita pasi, koma kumene kukupita ndrama sikukudziwika. Mwachitsanzo, ku Ministry of Health kwakhala kukupita ndalama, koma chikhalirenicho kuchokera siku limene parliament inayamba ya boma limeneli kudzafika lero, palibe chipatala chimene chikupezeka ndi mankhwala. Funso nkumati, ndalama za mabajeti amenewa zapita kuti? Lero kukupangidwa mabajeti ochuluka akuti ma renovation a nyumba ya president, renovation nyumba za majaji, ndalama za nkhaninkhani kukaonongera chinthu chimene ndi munthu mmodzi yekha amene angapindule nacho, osati gulu la anthu. Amalawi, kodi tikhale moyo umenewo mpaka liti? Ndizomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti utsogoleri umenewu Amalawi ochuluka ali pa mavuto. Posachedwa pompa dzanadzanali taona okhaokha azathu amene ali ku mgwirizano akumenyana. Koma ndizomvetsa chisoni kupeza zonoti nduna ya polisi ikuyankhula kunena kuti nkutheka anthu amenewa anachita kutumidwa. Anatuma ndani? Ndizomvetsa chisoni kuti kulephera kwa Malawi Congress Party, nthawi zonse akamalephera akuloza chala a DPP. Kodi DPP inalephera? DPP Amalawi anayiwukira kunena kuti ya ikulephera, sikuachitira zinthu. Lero Amalawi anasankha Tonse Alliance. Lero Tonse Alliance ndi zipani zawo khandi 7, chifukwa Achihana achoka, Achiwambo anachoka. Zipani 7 zimene zili mu mgwirizano zikupitirirabe kuphinja miyoyo ya anthu ndipo akulephera kutumikira Amalawi. Amalawi m'madera monse mmene tili, kukalonga, kuchitipa, tikuona zimene tikuchitiridwa. Tisazapusisike ndi zinthu zimene azizapereka zaulere, kandi chimanga chimene anatibera ndi kukachikusungisa maiko akunja, akazamba kukachitengako nkumatipasa ulere. Tisazapusisike, zinthuzo ndi zathu zomwe, ndalama zimenezo ndi za misonkho yathu yomwe. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti ulamuliro umene Amalawi amawona ngati uwatengera kumtendere, lero ndi ulamuliro umene Amalawi akumana ndi ziphinjo zochuluka mdziko mwawo. Zizindikiro zonena kuti mtunda umene tikuwukwera tasala pang'ono zikuoneka. Nchifukwa chake pena paliponse pamene pakupita mtsogoleri wa dziko palibe chikoka china china chilichonse, kulibe chikoka. Anthu amene akupita ku msonkhano ndi anthu okhawo apasidwa ndalama kuti akapezeke pa msonkhanopo. Ndizomvetsa chisoni, angakhale ndalama imene ikuperekedwayo Amalawi akuyilandira chifukwa cha mavuto amene akukumana nawo, komano ndalamayo ilibenso value ina iliyonse mdziko la Malawi. Ndizomvetsa chisoni kuti mtsogoleri wa dziko akuzikundikira china china chilichonse kuti chikhale chake, china china chilichonse chikhale cha mafamilies awo. Utsogoleri umene Amalawi sitimayembekezera. Ndipo ndizomvetsa chisoni kunena kuti Amalawi mu utsogoleri umenewu taphunziramo zambiri, taphunziramo zambiri. Ndipo inde, utsogoleri umafunikadi kuti unakhalapo ndi experience ndipo wagwira ntchito zosiyanasiyana, chifukwa tikafufuza za zitsogoleri amene tinali nawo timva zonena kuti late Bingu wa Mutharika anali mtsogoleri ku bungwe lakuti, anali wakuti ku bungwe lakuti, anali nduna mboma, kenako ndikukhala president. Kodi utsogoleri wathu anakhalapo kodi a youth? Kodi anakhalapo a area chairman? Munthu kuchoka ku theological college ndikukafika pa udindo wa upresident. Upresident si chinthu chamasewera. Upresident ukufunika nzeru zokhwima. Ndipo a Malawi Congress Party, ndi chikhulupiriro ambiri mwa inu panopa mukuchita regret kunena kuti why we did take this person, chifukwa mbiri ya Malawi Congress Party ikunka ikuipabe, chifukwa anthu a Malawi amayembekezera kunena kuti panopa Malawi Congress Party iyi sikhala ngati yadzana ija, koma tsopano iyi yapitirira muyezo. Kodi ndi mtsogoleri wanji angokhalira kungongola ndalama m'mayiko akunja? Ndalama zimenezo azabweze ndi ndani? Ana athu, zizukulu zathu, iwo akudyerera kuchokera day 1 kuzafika lero. Ngongole, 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 ngongole. Kodi banjalo likhale bwanji ndi chitukuko, chifukwa nthawi zonse mnyumbamo mungokhala ngongole? Ndizomvetsa chisoni kunena kuti boma la Malawi Congress Party layika boma la Malawi, layika nzika za mdziko la Malawi pa chipsinjo cha ngongole zochuluka, chifukwa cha kusamva, chifukwa cha kufuna kuzikundikira, chifukwa cha kuzikonda. Lero Amalawi ali pamoto. Tikunena pano, chimanga chenichenichi chimene chikuchoka kumunda chili pa 30,000. Kodi Amalawi azanga, pamene tizisuntha tikamakafika mu August, chimanga chikhale ndalama zingati? Nanga fetereza uja anali 100 chakuti uja azakhala wa ndalama zingati? Boma losadziwa kayendesedwe, kongolowera mtima wa nkhwizi, kulowa chifukwa cha jealous. Amalawi, tiye tichepese jealous. Amalawi okonda dziko lathu, tiyeni tichite chotheka kuti boma ili lisazabwererenso pa mpando. Angakhale ali ndi ma tactics awo ochuluka amene akukonzekera kuti azabere zisankho, koma Malawi tonse tizakhale tcheru. Ndipo tizakhale tcheru m'misewu yonse kuona kuti kodi magalimoto awa atenga chani, anyamula chani, akupita kuti, akukatani. Tisazaopsezedwe m'madera amene tilimo. Tikuziwa muzizabwera anthu azikwanje, zimene taziona kale pano. Kodi akamati IMCP samamenyana, zikwanje sitinazione ku Lilongwe? Anthu ako athamangisa anthu ndi zikwanje. Lero zikwanje zomwezo ndi zimene apita nazo ku Blantyre kokasegulira chinthu chimene munthu wina anachipanga kale. Zomvetsa chisoni kunena kuti Mr Maliboni akupitirirabe kumadula maliboni zitukuko za anthu ena, komano akulephera kupanga zitukuko zawo. Mawu onena kuti tikudziwa zonena kuti Amalawi akuvutika, ife Amalawi tatopa nazo, chifukwa m'banja mukakhala mavuto pamafunika papezeke solution. Lero ndrama za Cyclone Freddy, anthu azikuluakulu aboma agawanagawana, aini ake a ndramazo ku Chiradzulu, ku Mulanje, ku Zomba, ku Mangochi, ku Machinga akunkana avutikabe, akusowa chokudya. Ngati maiko akunja sanapereke ndrama zowathandiza Amalawi amene akuvutika, kodi olo kukhululukako Mulunguyo azakhululuka bwanji? Olo kuti Mulungu amapereka mwayi wina wachiwiri kuti amone munthuyo asinthe, zizathekera Amalawi Congress Party, atonse government? Amalawi, mtunda umene tikulimbana nawo kuukwera wasala pang'ono kuti uthe. Tiyeni tigwirane manja, tiyeni tisalozane chala. Ndipo Amalawi, tikufuna tikupempheni ndikukumemezani kuti mwina kungomva kuti azathu kukalonga ali pa ma demonstration, tiyeni tipite tikaonese mkwiyo wathu pa mademo amene apanga azathu kukalonga, kandi kumchinji, kandi kuti, kulira kuti tatopa nazo izi. Zimene timayembekezera Amalawi si zimene tikuziona pano. Ndipo Mulungu amve kulira kwa Amalawi, Mulungu amve kulira kwathu, atipase chopempha chathu. Abrahamu analibe mwana, ndipo atafunsidwa kunena kuti ukufuna Mulungu atakuchitira chiyani, Abrahamu ananena kuti ine ndikufuna mwana. Koma anthu anali ndi chikayikiro kunena kuti Abrahamu anali kale wachikulire pafupifupi zaka 99, zitheka kuti akhale ndi mwana? Koma chifukwa chonoti Mulungu si munthu, Mulungu amapereka chimene munthu wapempha. Abrahamutu analandira mphatso ya mwana kuchoka kwa Mulungu. Kodi Amalawi ifeyo kulira kwathu tinene kuti Mulungu sakukumva? Ambuye Mulungu kumwambako, tikukupemphani kunena kuti ife Amalawi mphaso imene tikuyifuna, mutipase utsogoleri wabwino. Amalawi, mphaso imene tikuyifuna pakadali pano mdziko la Malawi ndi utsogoleri wabwino, ndipo Mulungu amapereka chimene munthu wapempha. Amalawi tonse tikupempha utsogoleri wabwino, utsogoleri umene uzadziwe kufunika kwa anthu amene amsankha, utsogoleri umene ukazindikire kukhala bwino ndi anthu, utsogoleri wabwino osazikundikira. Amalawi, ndi umene tikupempha kuchoka kwa Mulungu. Mulungu amapereka kwa munthunso amene ali wolimbika akuzithandiza. He helps those who helps themselves. Pamene Amalawi tikufuna utsogoleri wabwino mdziko mwathu, tiyeni tikhale ndi masomphenya. Popanda masomphenya, zimene tikuzifuna sizingachitike. Tili ndi atsogoleri ambiri amene akufuna udindo wa utsogoleri wa dziko la Malawi, koma ife ene Amalawi tiyenera tikhale ndi masomphenya. Popanda masomphenya ndi povuta kuti tikakhalenso ndi mtsogoleri wabwino. Tikhale tikupemphera usana ndi usiku kuti Mulungu atipase mtsogoleri wabwino, mtsogoleri wokonda anthu ake, mtsogoleri amene azakhale wachikoka. Akapita pamalo anthu azichita feel kunena kuti pamalo pano pali president, pamalo pano pali mtsogoleri. Masomphenya ndi amene Amalawi tikhale nawo, ndipo pakufunika tichenjere. Tikhoza kusankha zinthu zimene tikuziona ngati ndi zabwino, patsogolo pake tizalirenso. Amalawi, tiyeni tiganize mofasa, tiyeni timpemphe Mulungu kuti atipase chosowa chathu chimene chili utsogoleri wabwino, utsogoleri umene uzayang'anira anthu akumudzi, utsogoleri umene uzathandiza nzika za dziko la Malawi. Ndikunena kuti mtunda umene tikulimbana nawo wasala pang'ono, chifukwa zizindikiro zikutha kuoneka. Banja likamapita kokutha timaona zizindikiro. Banja ili silikhala, mmakhala zizindikiro. Mkazi mwina umabwera mochedwa pa khomo, mamuna kumabwera mochedwa pa khomo, mamuna kumulangiza mkazi, mkazi osamamva, mkazi kumulangiza mamuna, mamuna osamamva. Zizindikiro zokuti banja ili kutsogolo kusikutenga zaka. Nde ndikuti zizindikiro zonena kuti tikufuna tiwoloke, Amalawi tonse tayamba kuziona. Amalawi tonse tayamba kuziona. Ndikufunireni zabwino zonse chigawo cha kum'mawa kuno. Ambuye azilemekezeka, ndipo likhale khumbo la Malawi wina aliyense kunena kuti chimene tikufuna, Ambuye Mulungu, tikufuna mutipase mtsogoleri woti azatikonde ife Amalawi, komanso mtsogoleri amene azakhale ndi masomphenya a dziko la Malawi. Ambuye akudaliseni. Zikomo kwambiri.